Komið sæl og velkomin í að norðan. Í þætti kvöldsins verðum við á þjóðlegu nótunum. Hann Skúli Bragi heimsótti hana Evelyn Ýr Kúne sem rekur ferðaþjónustu á Lýtingstöðum í Skagafirði. Þau ætla meðal annars að skoða torfhlaðið hesthús og fleira skemmtilegt sem hún býður upp á. Evelyn, núna erum við hérna á Lýtingstöðum. Finnur eitthvað fyrir því að vera svona fyrir utan hringveginn með ferðaþjónustu? Þarf að gera eitthvað ekstra til þess að ná fólki hingað? Jú, maður þarf að gera það þegar maður ekki alfara leið og fólk skilur sig ekki beint að bæjardyrnu, þá náttúrulega þarf að setja meira kraftur í markaðssetningu og skera þig einhver veginn út, vinna þér sérstöðu. Já. Svo að fólk tekur eftir því að það eitthvað sem þess alveg virði að keyra hérna 20 km inn af hringveginum. Akkúrat. Og það til dæmis eins og með torfhúsunum? Já, það einmitt það verkefni sem við vorum að byrja 2015 að láta hlaða þessi torfhús hér sem hefur gefið okkur bara einstaka sérstöðu held ég. Þó að það sé fullt af torfhúsum í Skagafirði og náttúrulega þegar þekktu fyrir að hafa fullt af torfhúsum þá er þetta kannski svona sérstakt verkefni af því þetta hesthús og torfi. Já. Og ég að nota það til að taka á móti hópum og líka einstaklingum og kynna þeim fyrir íslenska byggingararfi í sambandi við íslenska hestin. Já, já. Ég vil gefa okkur svona nýjan markhóp til að sækjast í. Og nú fyrst þú í haust viðurkenningu fyrir störf í ferðaþjónustu. Segðu okkur frá því. Já, það var sem sagt á uppskeruhátíð ferðaþjónustuna á Norðurlandi sem Markaðsstofa Norðurlands stendur fyrir og það eru alltaf veitt verðlaun og viðurkenningar og það fekk ég alveg óvænt og óundirbúin viðurkenning fyrir störf mín í ferðaþjónustu eða í þágu ferðaþjónustuna á Norðurlandi og það var bara mjög skemmtilegt og rosalega gott að fá svona smá klapp á baki þegar maður að standa í þessari vinnu og að vinna kannski, þú veist, eins og ég gerir sem formaður félag ferðaþjónustuna í Skagafirði. Þá er þetta bara mjög gott að fá svona smá hvatning. Það mikið sjálfboðalega vinna, þannig að þetta akkúrat kannski launin sem maður fær fyrir sjálfboðalega vinna. Já, að það verður tekin eftir að maður eitthvað að gera og setja vinnu og kraftur í þetta. Það er bara mjög næsilegt. Það er bara gott. En þetta skapar sér sérstöðu til þess að fá ferðamenn út fyrir hringveginn. En þetta eitthvað sem er aldrei komið. Þú þarft alltaf að vinna stöðugt að því að láta taka eftir þér og bæta við og gera eitthvað nýtt. Þú getur sem sagt ekki hvíla þig á því sem þú ert búin að vinna. Ég er búin að vera í þessu í 20 ár. En það er ekki þannig að maður getur sagt nú er þetta bara að rúlla áfram og þú þarft ekkert að gera meira. Það er bara síður en svo. Maður þarf alltaf að hafa einhverju svona hugmyndir, nýja hugmyndir og alltaf að þróa áfram, alltaf að skoða markaðinn og sjá hvað fólk vill, hvað væntingarnir eru, hvernig hægt að ná í ferðamennirnar. Þannig að þetta er alltaf að breytast og maður þarf að fylgjast bara alltaf með. Vera alltaf með puttan og púlsinum, sem maður segir. Hvað er það sem drífur þig áfram? Er ekkert erfitt að finna alltaf ár frá ári nýja hvatningu til þess að bæta í og gera enn betur? Nei, reynda ég það ekki erfitt, en ég hef svo rosalega gaman að þessu öllu saman og það er kannski svona ákveðin svona lífsgleði og maður fær svo mikið tilbaka þegar þú leggur þig fram að vinna með fólk svona í ferðaþjónustu og þú sé að þú getur gert eitthvað og fólk hrifst af því sem þú ert að byggja upp, þá gefur þetta manni svo mikið tilbaka og hvetur mann bara áfram. Já. Og náttúrulega ferðaþjónustan eins og hér í svona inndal í Skagafirði það gefur okkur tækifæri til að halda áfram að búa og vera með nokkra kindur og hestar og svona og það náttúrulega er náttúrulega svolítið erfitt kannski nú til dags að vera bóndi nema að vera bara með risastóran búskap kannski þannig að þessi tenging á milli hefðbundin búskaps og ferðaþjónustan er bara mjög gott. Já. Og gefa okkur tækifæri að halda áfram að búa hér. Það þá einhver dýpri meining með þessu heldur en það að ætla að græða einhvern pening á einhverju ferðaþjónustu eða búskap. Það eitthvað allt annað sem að drífur þig. Já, það allt annað. Já, maður náttúrulega, mér finnst bara gaman að vera hér og búa hér í sveit og get ekki ímynda mér að vera annars staðar. Nei. En einhver veginn verð ég að hafa eitthvað til þess að lífa af, þannig að þetta gefur tækifæri að hafa afkomu.
En þessi hús, þau eru náttúrulega standa sér tímans tönn og alveg þótt að hafa gengið hér á óveður, þá standa þau. Já, þau eru búin að standa sér mjög vel. Við vorum aðeins að laga þakið, eða léttum laga þakið í síðastliðinn haust, sumar og þetta hefur alveg staðist öll óveður núna í vetur. Já, við þurftum að moka svolítið frá og það hefur svona ansnjóað inn en ekkert svona neitt slæmt, þannig að þetta já. En þá í raun langt í að þetta verði bara hægt að gera svona íbúðarhús úr svona? Kannski ekki alveg beint úr þessum húsum að því við gerum ráð fyrir að þetta yrði útihús og hesthús eða skemma. En ef að þú vilt gera svona hús til þess að búa í þá þarftu að setja bara svona panel bara innan í, þú veist, þú horfir ekki beint á torfveggirnar eins og þú gerir hér í þessum húsum. Og það þyrfti kannski eina grunna stafnin betur en við erum með núna. Þannig að það þyrfti að gera aðeins en kannski ekki voðalega mikið. Nei. En að því vorum aðeins farin að horfa í það svona að maður þurfi alltaf að endurnýja sig og horfa fram í tímann. Hvernig sérðu svona næstu skref fyrir þér hérna á Lýtingstöðum? Já, mér langar náttúrulega rosalega mikið að vinna áfram í þessu verkefni og kannski byggja 1 eða 2 hús í viðbót og svona bæta við og á þessu svæði. Og já, svo verðum við bara að sjá til svona hvað gerist. Maður þarf náttúrulega alltaf að, þú veist, að halda áfram að hugsa eitthvað nýtt og bæta eitthvað í. En já, það þarf stundum ekki svakalega kannski mikið til að koma með eitthvað nýtt. Eins og þetta svona nýjung hérna hjá okkur. Þetta nýjasta stjarnan á svæðinu. Já, einmitt. Þetta er íslensku fjárhundur, hann er hrein ræktaður og hann á eftir að vera partur af af þessari kynningu sem við höfum verið með. Já. Og hann er ótrúlega flottur og hann á eftir að bræða hjörtu ferðamanna. Þannig að þetta var svona smá kveikja þegar við fengum þennan hund að nú væri bara fínt að nota hann. Því hann er svo gott viðbót við það sem við erum að gera í að kynna íslenska hestinn og kynna torfhúsinn og þá kemur bara hundurinn núna með inn. Já. Og hann er náttúrulega hlutur af menningunni á Íslandi. Þannig að það er maður finnur sér bara, þú veist, eitthvað, það kemur bara einhver kveikja til þess að koma með nýja hugmynd og maður verður bara, þú veist, bara sjá til hvernig þetta þróast áfram. Svo fer þetta líka eftir því hvernig ferðaþjónustan í heild er að þróast, í hvaða átt maður vil þróast með því. Já. Það þarf ekki alltaf mikil fjárútlát til þess endurnýja sig, kannski bara 1 fjárhund þá? Já, 1 fjárhund, já, einmitt. Nei, það þarf ekki stundum rosalega mikið en það er mikilvægt að vera alltaf, þú veist, með einhverju svona nýjung. Svo að fólk sem er að koma aftur og aftur hefur alltaf eitthvað nýtt til þess að upplifa, að sjá. Akkurat. Það snýst líka það að standa ekki í stað heldur að finna þá kannski, eitthvað nýtt og einhverju viðbót og svo erum við að reyna að nýta veturinn í að þróa nýja hugmyndir. Já. Og bara skoða hvað væri hægt að gera af því maður hefur ekki tíma á sumrin að vera mikið í hugmyndavinnu. Þá þarf maður bara að vinna og keyra þessu bara í gegn. En stundum kannski er eitthvað sem manni finnst að þetta væri sniðugt og þá kannski finnst að punkta þetta bara niður einhver staðar. Já. Og geyma bara þessi hugmynd og skoða hana svo bara aftur í haust á veturna þegar maður hefur tíma í svona meira hugmyndavinnu. Akkurat. Er ungt fólk eitthvað að átta sig á þessum menningararfi sem við erum með eins og í þessum torfhúsum eða er þetta meira eldra fólk sem tengir betur við þetta og man eftir þessum tíma? Já, það er rosalega misjafnt. Ég hef haft eins og eldra fólk, Íslendingar, sem voru rosalega hrifin og fannst þetta alveg æðislegt að koma í svona hús og sjá að það er að vera að viðhalda þessa byggingararf. En svo hefur líka hitt fólk sem bara sagði ég ætla bara aldrei að fara inn í torfhús. Ég ólst upp í torfhúsi og bara aldrei aftur. Já. En svo eru hins vegar ungt fólk líka erlendis frá sem er að koma hingað sem er kannski, þú veist, í arkitektunám og er að skoða, þú veist, nýtt efni, öðruvísi efni sem fólk er að byggja með og það er náttúrulega sjálfbærni að kannski komið sterkt inn í þetta allt saman og fólk er að skoða nýja leiðir til að nýta alls konar efni. Já. Og það hafa verið rosalega svona áhugaverðar umræður í torfhúsinu, einhver sem hefur gert einhverju mælingar með, þú veist, hvernig loft er í svona einhver veginn torfhúsum eða moldkofum eða eitthvað svona. Þannig að, þú veist, líka í samband við þú
þú veist, allt þessi mengun sem kemur frá raftækjum, hann hefur mælt út og hann sagði að besta mælingar voru, það var fullt af raftækjum en þetta var svona eins konar torfkjallara og það mæltist þetta sem best. Hann sagði að þetta væri svo gott umhverfi í einmitt svona. Þannig að það búin að vera, þú veist, svona ýmislegt, snýst kannski efnið en svo hefur líka ungt fólk bara mikinn áhuga á að skoða hvernig lífið var í gamla daga og átta sig kannski meira á einhverju svona grunnvallaatriðum sem stundum ungt fólk náttúrulega upptekinn bara í alls konar, bara snjalltækjum og allt svona. Það mjög holdt að skoða þá líka eitthvað annað. Algjörlega, og nú erum við talað mikið eins og íslenska handverkið og það að spinna og vefa og þarna eru mynstur og þekking sem við megum ekki glata, við þurfum að halda inn á lofti og það í raun alveg eins. Þetta okkar arkitektur og menningararfur sem við höfum í svona húsum. Já, sem við verðum bara að halda við og ég rosalega stolt í að hafa gert mitt svona til þess að viðhalda þessari þekkingur og nýta hana kannski öðruvísi en annars staðar. Við að byggja svona torfhesthús og leyfa fólkinu að fara inn og skoða hvernig hrossin hafði þetta í gamla daga. Akkurat. En það nú ekki ónýttur dagur sem við fáum þetta í dag og það nú æðislegt að heimsækja líka torfhúsin að vetri til. Já, það náttúrulega bara mjög sérstakt. Og þá kannski finnum maður svona mest fyrir því hvað það skiptir máli að hafa svona vel einangrunna efni til þess að byggja þessi hús. Og ef það kalt úti, sérstaklega. En mér finnst það alltaf æðislegt eins og í desember svona í kringum jólin og koma þá bara með svona gamaldags lukt upp og fara sína fólk. Hlýtt inni? Já, við skulum bara skoða það. Það náttúrulega miklu hlýrri en úti. Það miklu hlýrra? Já. Það kemur óvart. Já. Og ég sett hestar inn þegar ég tek á móti hópum. Þá ég með hesta inni og þá finn maður svo vel fyrir hvað öðruvísi á milli húsar. Hvað hrossin eru bara lifandi ofnar. Já, akkurat. Já. Kemur ekki bara lykt heldur, kemur líka bara hlýtt inn. Já. Mikið viðhald við svona hús? Já, það náttúrulega svolítið. Það búin að vera viðhald í þakinu. Maður þarf að hugsa vel þakið svo að þotna ekki út. Og fíkur svo í burtu, það voru dálítið skemmdir í síðastliðin vetur en við vorum að laga þakið núna sent í sumar eða í haust. En svo náttúrulega þarf það að hugsa veggirnar en torfið ætti alveg að standa 40-50 ár án frekari viðhalds nema við þurfum að vera duglega að reyta grasi út að utan. Ef að grasi verður of sterkt eða ræturnar þá fer þetta alltaf að sprengja og torfið eyðileggst miklu fyrr. Þannig að þetta kannski svona fyrstu 3 árin sagt að maður þarf að vera duglega að reyta úr og kannski snyrta bara með torfljá ef að þyrfti en annars þarf þetta ekki að gera mikið hér. En það kannski helst þakið sem þarf að hugsa Þetta alveg mögnu upplifun að koma inn í svona hús. Já, það mjög sérstakt. Það alltaf gaman að koma upp og horfa út. Og það gaman að fylgjast með næstu skrefum og frekar uppbyggingu á Lítilsnæði. Já. Ég líka óalega spennt. Alltaf til í að pröfa eitthvað nýtt og byggja þetta meira upp.